Kwmamani? Tini tai din o kwmamani, tini bai 4 din wngkha. 5 din wngkha tini. 5 din wngmani no ang kamo thangkha. Kamo thangmani nogo phaimani kwrwi kha. Horni 12ta porjonto ang naisingkha. Kwrwi, ang bo hor tungma thwiya. Bini bumung khai Selmi Debbarma, ani bumung khai Doya Kaipeng. Boroni? Ang Bidi Bazar, Bidi Bazar ni. Agartala khe tamo khai tongo? Agartala ang restaurant khaio. Ha? Restaurant khaio. Bo restaurant o tong? Eko Shanghai. Shanghai restaurant o? O, age rogo nini bwrwi kok rok sama rok bo khna bui bai? Age to bui bai kok sao. Bui rok bai kok sao. Tamni sa hwnkhe aphuru? Bo bini wngkhai dara dara chwla. Bwrwini para khe biyang ba? Bwrwini para Gondasora. Gondasora? Oh. Bini age bini bwsaini para wngkhai Howai. Nini bwsai bo tongo age? Age ni bwsai kha kaklaijak. Oh, nini age bwsai bo tong khe bihik bo tong? Tongo, ani nukhung swbai phai bo. Oh, nini bo age tongo? Age tongmani ani chwrai tongo, tabuk chwrai tongo 4.5 bosor. Ani nukhungo swbai o bwrwi. Tabuk khe nini nwng bwsa tongmani nwng bai de man na alka bai de? Bo age ni bwsai bai. Tabuk nini bwsa kwrwi? Ani bwsa tongo, bini bohogo 6 mas tongo. Tabo? 6 mas tongo bo. Tabo biyang thangkha kunu thana ro FIR da khaikha? Thana FIR kunu khaijak, sudu media sima khaikha. O, number rok to tong nini thani? Mobile number to tongo, switch off. Bini? O. Nini bumung tamo se tamo? Ani bumung Doya Kaipeng. O.